Kumbate. Nana ba guys, mag-drilling guys. Muna sila guys, mag-brother na sila duha guys. Hello guys. Mag-brother silang tulo. Mag-brother na silang duha. Inana ba nila pagkuhan, experience na po sila kaayo guys kay may ilang trabaho. Unja kay Okay, problema ang guys. among tubig dewi, naghimo na lang po sila inani dewi. Ayo anak guys. Kay arang lisuda man gyud among tubig dewi guys. Para nami kaugalingong tubig guys, mo na ilang gibuhat. O di ba nagamitan ilang skills guys. Opo. Dili nami magkuan, magsuhol pa. Arang inita lamang. Pwede magkissing na sila unya guys kay na naman tubig. How di ay? Na may tubig guys. Ito muna naman. Magkissing na sila guys. Ug unya. Ug mora to guys. Bye bye guys. Thank you for watching. Babu. Baboy ni pa rin na to.